Minä olen Lauppeen hommikkona Kallervo Karu ja siellä minun proviruumi. Pisut settidest. Mapeksi Orion siin pool, minu blondiin, koos DV Vintage Brass Snare'iga. Raud on verjas, simbolid on Sabian. Teisel pool on minu väikene brünett, mapeksi Saturn. C-set on ametlikult 5 tommiga, C-set 4 tommiga. Mõlemad siis saaks niimoodi vastavalt vajadusele kombineerida. Ja suured tervitused Arvile muusikust, kes on need kõik ilusad asjad minule võimaldanud.